Яз акшамы. Яз акшамы, күн кауша, елнен тынчык талаша. Хафиф рызгар эсежекте оңа сыжак карыша. Тартышалар озара, салкын түшө, айра. Такатсыз күн түз чөкүп, кона, ялны кыдыра. Кызыл көлге уфукта күнеш артындан бата. Ток кемер невбет тута, таң атканжы догуда. Чыр-чырылдай чыр-чырына, секирип кечти бака, артык эркес ятыша, тек бүлбүллер сайраша.